Nyontek lagi. Lawan. Kecil aja. Kecil aja. Kecil aja. Kecil. Emang pergi. Ah. Bang, pergi Sarawe, tanemin ubi. Dapat dikit taruh di bakul. Kagak ada pun cabai yang banyak nih. Ah, kalau mau tahu namanya Jawa Tol kami ini sedikit saya buka-buka. Cabai ya. Ah. Ai. Ai. Ah. Awas, Pak. Ai. Ah. Ah. Ai. Ai. Ah. Tuh, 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 kena angin lawan. Ah, tuh. Oh. Buahnya sini. Jadi lu mau apa? Apa yang jadi? Lu mau apa sekarang kemari? Nyari pantun jadi, bakal jadi. Jadi lu rantang gua. Antang bego. Tahu, tahu, tahu. Tapi dia pakai apa? Apa lu? Jadi lu mau sekarang mau jangan main aja. Emang tuh wali onde rumah gedong di pinggir jalan. Biar katanya badan lu gede, ntar gua puter kayak mainan. Ayo, yuk. Iya, buktiin sana. Ya, mau bukti aja. Cari pantun lu. Balik kata juga kena titik balik berkawan-kawan. Ini hari kita lanjut perang. Mati bener kasih lawan. Silaturahmi gue yang ngos-ngosan ini. Nih. Hah? Ntar lagi ntar. Yang begini ngawen di sini kecilan. Pukul lu kalau berani. Ya, tunggu. Mau wani, mau wani, mau wani. Bang, gimana bang? Jangan lu udah kalah nih. Ya bang, gua bukan kalah dia udah kopok aja. Hah? Kawan, Emang nggak sanggup? sanggup bukannya takut geli doang.